สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมด้วยวิธีประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีทัศน์กับมหาวิทยาลัยโซกาลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาโดยได้รับการสนับสนุนจากสถานทูตสหรัฐอเมริกาและบริษัท TOT จำกัดมหาชนวิทยากรของเราคือ Professor Donna M. Brington ซึ่งเป็น Professor ทางด้านการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่มหาลัยโซกาสำหรับหัวข้อในวันนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 จากชุดการอบรมชุดนี้จะมีทั้งหมด 10 ครั้งวันนี้ครั้งที่ 3 อยู่ในหัวข้อ The Effect of Environment on Consonant Production ซึ่งอยู่ในซีรีส์ Teaching Pronunciation Welcome to you all to our third session of the 10-session series on teaching pronunciation. The title today is The Effect of Environment on Consonant Production, and our guest speaker is Professor Donna M. Brington from Soka University of America, Los Angeles. And this is the cooperation between the Distance Learning Foundation, the United States of America, the Embassy in Bangkok, and also the TOT Public Company Limited. So over to you, Donna. Good morning. Good morning and a very warm welcome from Soka University. Welcome to our third lecture, The Effect of Environment on Consonant Production. A little bit of an overview about what we're going to be talking about today. In today's session, we're going to be learning about the following things. First, phonemes and allophones, then allophonic variation, a little bit about positional restriction, consonant clustering in English, problematic allophones of North American English, and then finally, numerous teaching strategies to deal with all of the above. ค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้ว The Effect of Environment on Consonant Production ซึ่งอาจารย์ดอนน่าก็จะได้กล่าวถึงในหัวข้อต่างๆนะคะอันแรกก็คือ Phonemes and Allophones นะคะหน่วยเสียงแล้วก็หน่วยเสียงย่อยนะคะอันที่สองคือ Allophonic Variation ก็คือความแตกต่างของหน่วยเสียงย่อยนะคะเมื่อมันมีกฎการแปลเสียงนะคะซึ่งจะทำให้เกิดเสียงต่างๆกันนะคะแล้วก็ positional restriction ก็คือตำแหน่งที่ออกเสียงนะคะจะมีข้อจำกัดในบางอย่างนะคะในแต่ละตำแหน่งถัดไปก็คือ consonant clustering in English นะคะกลุ่มพยัญชนะแล้วก็ problematic allophones in North American English นะคะเป็นปัญหาของการออกเสียงหน่วยเสียงย่อยนะคะในภาษาAmerican English นะคะแล้วก็ในสุดท้ายก็เป็นวิธีการสอนการออกเสียงค่ะ Yes, Donna. Okay, let's start with phonemes and allophones. First, what is a phoneme? A phoneme is a contrastive phonological segment whose phonetic realizations are predictable by rule. Phonemes are realized differently depending on their environment, that is, where within a word or phrase they occur, and I'll have more to say about this in just a minute. These differing realizations are known as allophones, and the differing realizations as allophonic variation. That's a lot of theory in just a few words, but I'm going to be talking more about all of this, so don't worry. ค่ะอาจารย์ดาน่าก็บอกว่าจะพูดถึงหน่วยเสียงนะคะหรือว่าโฟนีมนะคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าจะมีแตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับว่ามันเกิดที่ไหนนะคะหน่วยเสียงนั้นเกิดอยู่ตรงไหนในคำและในประโยคนะคะแล้วก็จะแล้วก็ความแตกต่างที่เกิดเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นหน่วยเสียงย่อยนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะอธิบายต่อไปค่ะตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเน้นทฤษฎีนิดนึงนะคะค่ะแต่เดี๋ยวจะได้รับคำอธิบายที่ละเอียดขึ้นค่ะ Yes, Donna. So here's a little quiz for you. Think about this for just a minute. Here are two different allophones of T
How are these two allophones of T different? Let's start with the first word. Listen carefully. Tab, tab. And the second one, bat, bat. Listen carefully to the difference in the way that T is pronounced. Tab, bat. The first T in tab is aspirated. That's what the little h, the superscript h means. So we'll talk more about aspirated T in just a few minutes. Tab. The second T is not only not aspirated, but also unreleased. Unreleased because the tongue touches the alveolar ridge, which we talked about last time, but it doesn't release. So the tongue stays behind the teeth, touching the alveolar ridge, and is not released to cause an explosion. Listen again. Tab, bat. Naraporn, over to you. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็ให้ตัวอย่างคำมา2คำนะคะ tap tap นะคะแล้วก็ bat bat อาจารย์ให้สังเกตความแตกต่างของ t 2ตัวนี้นะคะ t ตัวแรกที่อยู่ที่ tap เนี่ยนะคะที่ tap เนี่ยก็เป็นอาจารย์บอกว่าเป็น aspirated นะคะจะมีสัญลักษณ์เป็น t แล้วก็มี h ตัวเล็กๆอยู่ข้างบนนะคะถ้าอาจารย์เปิด handout หน้า2นะคะสไลด์แรกเนี่ยก็จะเห็นนะคะตรงนั้นเนี่ย tap tap นะคะ t เนี่ยที่ออกเสียงเนี่ยนะคะจะเป็น aspirated แล้วก็แต่ถ้า bat อันนี้นะคะอาจารย์บอกว่าจะเป็นลิ้นเนี่ยจะแตะปุ่มเหงือกนะคะแต่ว่าไม่ปล่อยไม่มี explosion ไม่มีการระเบิดลมออกมานะคะ bat นะคะ Beautiful. In fact, when we talk about T, we can actually talk about 4 different allophones or 4 different variations of T. The first one, with the superscript H representing aspiration, occurs in initial position. So you see words like tick, time. These are aspirated T. The second one, which is an unaspirated version of T, occurring in consonant clusters, stick, hits. Then the third one, the one we already saw, the unreleased T, which occurs at the end of a word. So bit, that. Can you hear that it's not released? I don't say bit, I say bit. Hear the difference? Bit, not bit. So bit, that, unreleased T. And then finally, the strange-looking symbol on the screen represents what we call flap T in American English. This is one of the special features of American English that's intervocalic between vowels. So you hear, for example, bitter, or the female name Patty, Patty. This is so-called flap T. It may sound a little bit like a D or a little bit like an R. Listen again. Bitter, Patty. ค่ะอาจารย์ก็ดูสไลด์ตามนะคะดูใน handout นะคะสไลด์แรกบน handout หน้า2ค่ะก็มีความตัวอย่าง Allophones นะคะที่ของ T เนี่ยที่ต่างกันคือเมื่อออกเสียงในตำแหน่งที่ต่างกันก็จะทำให้ได้เสียงที่ต่างกันนะคะอันแรกก็ที่อาจารย์พูดไปแล้วที่มีลักษณะเป็น T แล้วก็มีตัว H เล็กๆอยู่ข้างบนนะคะอันนั้นคือ tick time นะคะที่เรียกว่า aspirated อันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัว T ซึ่งเกิดอยู่ในตำแหน่งต้นของคำนะคะตำแหน่งต้นของคำอย่างเช่นอย่างเช่น tick time นะคะT ตัวที่2นะคะอย่างเช่นคำว่า stick hit นะคะซึ่งตรงนี้ unaspirated นะคะตรงนี้ก็
ชัดเห็นชัดก็คำว่า stick นะคะคือออกเสียงเหมือนกับเป็นตอของเราใช่ไหมคะนะคะแล้วก็ตัวที่3นะคะเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกไปแล้วคือ unreleased นะคะก็คือว่าไม่ระเบิดลมออกมานะคะอย่างเวลาอาจารย์ออกเสียงให้ฟัง bit เมื่อกี้ไม่ใช่ bit นะคะแต่ bit แล้วก็ that ไม่ออกเสียงเธอนะคะ bit that อันนี้นะอย่างที่บอกลิ้นแตะปุ่มเหงือกแต่ว่าไม่ระเบิดลมออกมานะคะส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะจะออกเสียงคล้ายๆตัว D นะคะเรียกว่า flap นะคะถ้าจะอธิบายนะคะก็คือว่าใช้ปลายลิ้นเนี่ยร่นเข้าไปนะคะแล้วก็เคลื่อนกลับอย่างรวดเร็วนะคะแต่อาจารย์คงต้องออกเสียงนะคะถ้าลองทำปลายลิ้นคงทำไม่ได้นะต้องลองออกเสียง bitter นะเอาลิ้นร่นเข้าไปแล้วก็ปล่อยออกมาอย่างเร็วๆ bitter paddy มันจะไม่ออกเสียงเป็นตัว T เป็นตอใช่ไหมคะแต่ออกเป็นเหมือนตัว D นะ bitter paddy yes Donna Okay, here's another example of allophones of North American English in terms of the phoneme L. And we talked about this just a little bit last time. We talked about the two types of L, so-called light or clear or alveolar L, which occurs at the beginning of a word. It sounds something like l, as in the words like and lead, and the so-called dark or velarized L, because the tongue takes a different position to pronounce this allophone of L. The tongue bunches up at the back of the mouth and produces a sound that sounds like oh, oh, oh. Listen to the difference. L, oh, L, oh. Hopefully you can hear the difference. The dark L, as in full and tell, which occurs following vowels or at the end of a syllable. ค่ะอีกหน่วยเสียงย่อยอีกอันหนึ่งนะคะในภาษา American English ก็คือ L นะคะซึ่งก็มีความแตกต่างเมื่อออกเสียงต่างตำแหน่งกันนะคะอย่างเช่นอันแรกก็เหมือนกันคือเกิดในตำแหน่งต้นของคำนะคะก็จะเป็นตัวอย่างเช่นคำว่า like lead นะคะ like lead นะคะก็เป็นตรงนี้อาจจะเรียกว่า alveolar หรือว่า clear นะคะ L แล้วก็อีกอันนึงก็คือนะคะอีกตัวหนึ่งเหมือนกับตัว L แล้วก็มีสัญลักษณ์โค้งๆขั้นขีดกลางเห็นไหมคะนะคะอันนั้นก็เรียกว่า dark L นะคะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นท้ายคำอย่างเช่นคำว่า full tell tall อะไรพวกนี้นะคะซึ่งต้องม้วนลิ้นขึ้นไปนะคะลิ้นส่วนหลังม้วนขึ้นไปสู่เพดานอ่อนนะคะอันนี้ถ้าให้ชัดเจนก็คือลองออกเสียงดูนะคะ full tall tell นะคะถ้า L ข้างหน้าก็คือ like lead นะคะต่างกันนะคะ Okay, so to kind of summarize here, a phoneme, which you might think of as a consonant or a vowel, different phonemes contrast in meaning. We can start, for example, with the word tick. That's the phoneme T. But if we change the phoneme, it completely changes the meaning of the word. So look at the difference between tick, nick, dick, lick, big, sick. Exactly the same words. The only difference is the initial consonant sound or the initial phoneme. Allophones, on the other hand, do not contrast in meaning. They simply occur in different positions in the word. And in fact, most native speakers don't even know that an allophone exists. If you ask native speaker friends,
of English, how many T's are there in English? They'll say, I have no idea, only one. But in fact, if we look at it linguistically, there are 4 different variants of T or 4 different allophones of T. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็บอกว่าถ้าพยัญชนะแรกนี่นะคะเปลี่ยนไปนะคะความหมายก็จะเปลี่ยนทั้งที่คำนะหน่วยคำนั้นน่ะยังเป็นหน่วยคำเดิมนะคะเพียงแต่ว่าตัวแรกเปลี่ยนเท่านั้นอย่างเช่นคำว่า tick ใช่ไหมคะคำว่า tick แต่เมื่อเปลี่ยนเป็น nick เป็น dick นะคะไปเรื่อยๆนั่นก็ความหมายก็เปลี่ยนไปเลยนะคะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าแม้แต่เจ้าของภาษาเองเนี่ยก็ไม่ทราบนะคะอย่างสมมติว่าถ้าถามว่ามี t กี่ตัวนะคะเสียง t เนี่ยแตกต่างกี่ตัวในภาษาอังกฤษเนี่ยเจ้าของภาษาบางทีก็ไม่ทราบนะคะและการที่เสียง t แตกต่างก็จะทำให้ได้คำที่แตกต่างมีความหมายที่แตกต่างกันค่ะ yes Donna Last time we talked about certain consonants that can cause problems and can be a source of error in your students' production. In fact, when we talk about allophones, allophones can also be a source of error in student pronunciation. Even if the learner's first language contains the target English phoneme, they may have trouble producing the correct allophone of that phoneme. Just like we said, T has 4 different phonemes. If the students don't know those 4 different phonemes, or allophones, they may use the incorrect allophone. Here's an example from Spanish. Spanish T is not aspirated at the beginning of a word. But as we've learned in English, at the beginning of a word or at the beginning of a stressed syllable, English T is aspirated. So this may cause a Spanish speaker to produce T at the beginning of the word as T and not as T, aspirated. The Spanish speaker might say something like, "Do you have the dime? Do you have the dime?" Which to an English speaker does not sound like time, but rather like the coin, 10 cents, or dime. So the English speaker might respond by saying, "I'm sorry, I'm out of change. I don't have any dimes," right? This is a joke, but it could also happen in reality. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าการที่หน่วยเสียงย่อยนะคะหรืออะโลโฟนเนี่ยมันแตกต่างกันเนี่ยนะคะอาจจะทำให้ออกเสียงได้แตกต่างกันเนี่ยอาจจะทำให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนี่ยออกเสียงผิดก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งว่าหน่วยเสียงย่อยเนี่ยมันมีความต่างกันด้วยนะคะอย่างเช่นว่าอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะคนสเปนเนี่ยอาจจะออกเสียงtime เนี่ย time นะคะที่ aspirated เนี่ยเป็น dime นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อถามว่า do you have the dime ก็คนอเมริกันก็อาจจะเข้าใจว่าถามถึงเศษเงินนะคะเหรียญอาจจะเหรียญเพนนีเหรียญเซนอะไรอย่างนั้นนะคะค่ะก็จะตอบว่า sorry I'm out of change นะคะก็ไม่มีนะคะไม่มีเศษเงินหรืออะไรนะคะก็จะทำให้ความเข้าใจเนี่ยผิดไปเลยของเราก็เหมือนกันคนไทยก็เหมือนกันนะคะเพราะเราไม่มีหน่วยเสียงย่อยในลักษณะนั้นนะคะเพราะนั้นถ้าเราเรียนรู้ไว้ว่าอย่างเช่นอันเนี้ยตัวทีเนี่ยหน่วยเสียงย่อยมีทั้ง4อย่างต่างกันนะคะทำให้การออกเสียงก็ต่างกันความหมายเมื่อไปประกอบคำแล้วก็ต่างกันนะคะถ้าเราออกเสียงได้ถูกก็จะทำให้เจ้าของภาษาเขาเข้าใจเราถูกนะคะค่ะ Here's another example. Students from a language where 2 sounds that in English are phonemes are in their language actually only allophones may have trouble hearing the difference between the 2 phonemes in English. For example, Japanese speakers. L and R in Japanese are allophonic and not phonemic.
So this may cause Japanese students to have trouble hearing and or producing the difference between L and R. This is very famous in English language teaching. You might get a conversation like this, where the Japanese speaker says, "I like fried eggs." And the English speaker says, "You mean fried eggs, right?" And the Japanese speaker responds, "That's what I said, fried eggs." Okay, here's an example of two sounds that in the speaker's native language are allophones and not phonemes, being very difficult to distinguish for the Japanese speaker. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะคะโดยเฉพาะตัว L กับตัว R นี่นะคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยจะแยกเสียงไม่ออกนะคะไม่เห็นความแตกต่างเพราะฉะนั้นก็จะออกเสียงR เป็น L นะคะอย่างเช่นคำว่า fried eggs ก็จะออกเสียงเป็น fried eggs ดิฉันคิดว่าคนไทยก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะนะคะก็คงจะปัญหาเดียวกันI think Thai speakers also do that, don't they? I think they might. That's why I chose that example, but I wasn't sure. I know that Japanese speakers do it. Okay, I'd like to move on to our next topic, which is positional restriction. Consonants in English can occur in 5 different possible positions. Let's take the example of L, which can occur in all 5 positions. It can occur at the beginning of a syllable, so syllable initial, as in the words lake, lime, laugh. It can occur at the end of the syllable final position, as in the words pal, grail, mall. It can occur between vowels or intervocalically, as in the words bully, silly, failure. And finally, it can occur in clusters, both initial clusters, as in blame, flight, splint, or in final clusters, as in the words milk, bald, melts. And I'm going to talk more about consonant clusters as we move on in today's lecture. ค่ะอาจารย์ดอน่าก็พูดถึงหัวข้อต่อไปคือ positional restriction นะคะคือว่าตำแหน่งที่เกิดที่พยัญชนะเนี่ยนะคะออกเสียงได้ในที่ต่างๆกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยก็คือว่าจะมีที่ออกเสียงเนี่ยประมาณ5ที่สำหรับคำว่าสำหรับตัว L นะคะตำแหน่งแรกก็คือขึ้นต้นพยางค์นะคะ syllable initial นะคะอย่างเช่นขึ้นต้นคำใช้ L ขึ้นต้นนะคะอย่างคำว่า lake lime laugh แล้วก็ตำแหน่งที่2คือท้ายพยางค์นะคะอย่างเช่นคำว่า pal grail mall นะคะแล้วก็ตำแหน่งที่3คืออยู่ระหว่างสระนะคะ intervocalic อย่างเช่นคำว่า bully silly failure นะคะตำแหน่งที่4ก็คือเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็อยู่ขึ้นต้นพยางค์อย่างเช่นคำว่า blame flight splint นะคะ bl fl แล้วก็ spl นะคะตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่5ก็คือเป็นกลุ่มเหมือนกันแต่ว่าอยู่ท้ายพยางค์นะคะอย่างเช่นคำว่า milk bar melts นะคะก็อย่างเช่นคำแรกก็ lk คำที่2ก็ ld คำที่3ก็ lgs ค่ะก็จะทำให้มีตำแหน่งที่พยัญชนะเกิดได้เนี่ยนะคะประมาณ5ตำแหน่งนะคะสำหรับโดยเฉพาะตัวอย่างตัว L นะคะแล้วแต่พยัญชนะค่ะพยัญชนะตัวอื่นอาจจะมีตำแหน่งที่เกิดได้เนี่ยน้อยกว่านี้ก็ได้แต่มากที่สุดก็คือ5ตำแหน่งค่ะ Over to you Donna. Okay, so when we talk about L can occur in all 5 possible positions. Therefore, there is no positional restriction for L. However, not all English consonants occur in all positions. The consonant sound or phoneme
occurs in only 3 of these positions. It can occur intervocalically, again, between vowels, ringing, singer, bingo, kangaroo. It can occur at the end of a syllable, hang, tongue, ping, sung. And it can occur in final clusters, cranked, thinks, lungs, blinked. But notice that it doesn't occur in the other 2 positions. And this is why English speakers have great difficulty producing at the beginning of a word. It's almost impossible for us to do that. ค่ะตัวต่อไปนะคะคือตัวนะคะซึ่งตัวนี้นะคะสัญลักษณ์ก็คือเหมือนกับตัว N แล้วก็มีหางงอลงมานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างเมื่อกี้อาจารย์ดอนน่าบอกนะคะว่าอย่างตัว L เนี่ยไม่มี positional restriction ไม่มีข้อจำกัดนะคะในตำแหน่งที่เกิดของพยัญชนะเกิดได้ทั้ง5ตำแหน่งแต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยมีข้อจำกัดเกิดได้ไม่ครบ5ตำแหน่งอย่างตัวเนี่ยนะคะก็เกิดได้แค่3ตำแหน่งนะคะตำแหน่งแรกก็คืออยู่ระหว่างสระนะคะ intervocalic อย่างเช่น ringing singer bingo kangaroo นะคะอาจารย์ลองออกเสียงตามด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ตำแหน่งที่2ก็คืออยู่ท้ายนะคะอยู่ท้ายพยางค์นะคะ hang tongue ping sang และตำแหน่งที่3นะคะก็คือเป็นกลุ่มและอยู่ท้ายคำเหมือนกันนะคะอย่างเช่น crank thinks lungs blink ค่ะ One more example of positional restriction, the consonant phoneme zh in English occurs in only 4 of the 5 possible positions. And because this is a sound that we took from words that came into English from French, it usually occurs in words that are of French origin. Syllable initially, at the beginning of a syllable, words like genre and Jacques, the name, male name. Intervocalically, azure, pleasure, lesion. Syllable finally, rouge, beige, garage. And final clusters, rouged. And notice the spelling. Notice that the spelling in English, again, does not give you very good clues for how these words should be pronounced, because we can spell J with G, with J, with Z, with S, with GE. Very confusing for learners of English. Sorry. ค่ะสำหรับพยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือตัว sh นะคะซึ่งตรงตัวนี้เนี่ยเกิดได้4ที่นะคะแล้วก็อาจารย์ดอน่าบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคำที่มาจากรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะคะที่แรกนะคะก็คืออยู่ต้นพยางค์นะคะอย่างเช่นคำว่า chambre หรือว่าชื่อนะคะ shark ตำแหน่งที่2ก็คืออยู่ระหว่างสระนะคะอย่างเช่น azure pleasure lesion นะคะตำแหน่งที่3คืออยู่ท้ายคำนะคะ rouge beige garage แล้วก็ตำแหน่งที่4นะคะก็เป็นกลุ่มเกิดเป็นกลุ่มแล้วอยู่ท้ายคำนะคะอย่างเช่นคำว่า rouged ค่ะ Okay, we're moving on to talk about syllable structure. Many of the world's languages are what are called open syllable languages.
In other words, they end in a vowel. Each syllable ends in a vowel and not in a consonant. Unfortunately for learners of English, this is not the case. We refer to these languages as CV languages, or consonant plus vowel languages. In English, however, we are not a CV language. Other languages may restrict the number of consonants that can close a syllable. So, for example, according to Swan and Smith, 2001, and you can tell me whether you think this is true or not, Thai has only 8 final or closing consonants. Okay, perhaps we need more detail for that, but for the moment ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็บอกว่าภาษาส่วนใหญ่นะคะภาษาหลายๆภาษาในโลกนี้เป็น open syllable language นะคะก็คือว่าลงท้ายด้วยสระนะคะไม่ใช่พยัญชนะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าในส่วนของภาษาพวกนี้เนี่ยนะคะก็เรียกว่าย่อๆว่า CV คือ Consonant Vowels นะคะแต่ว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ CV นะคะไม่ได้ลงท้ายด้วยสระแล้วก็ภาษาอื่นนะคะอาจารย์ก็บอกว่าก็เรียกว่าเป็น closed นะคะไม่ใช่ open syllable language เหมือนกันนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างภาษาไทยนะคะว่ามีclosing consonants อยู่8ตัวนะคะดิฉันตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะคะถ้าอาจารย์นึกออกช่วยนึกด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ดอนน่าคงอธิบายต่อค่ะ over to you Donna. Okay, let's talk about English syllable structure. As I already mentioned, English does not belong to the CV class of languages, and in fact, in English, syllables can be either open or closed, by which I mean a syllable can end in a vowel or a syllable can end in a consonant. Let's look at some examples. Here are some examples of open syllables in English. I, cow, so, high, knee. All of these words end in a vowel sound. But in English, we also have many examples of words that are closed syllable structure. In other words, they end in a consonant sound or even in multiple consonant sounds, which we call consonant clusters. The examples here: ouch, own, height, knees. All of these are words that end in a consonant sound, and therefore these syllables are closed syllables. ค่ะอาจารย์ดูแฮนเอาท์หน้า5นะคะสไลด์แรกนะคะอาจารย์ดอนน่าก็ยกตัวอย่างนะคะคือเมื่อกี้อาจารย์ดอนน่าก็ได้พูดแล้วว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้เป็นประเภท CV นะคะคือไม่ได้จบด้วยสระแล้วก็มีคำนะคะมีพยางค์มีคำในภาษาอังกฤษเนี่ยหลายคำซึ่งก็เป็นทั้ง open และ close นะคะก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะยังมีนะคะในภาษาอังกฤษอย่างเช่นคำว่า I cow so high knee ถ้าอาจารย์ออกเสียงตามอาจารย์จะสังเกตได้ว่ามันลงท้ายจบด้วยสระใช่ไหมคะนะคะแล้วก็แต่ว่านั่นเป็นจำนวนน้อยนะคะส่วนใหญ่แล้วคำในภาษาอังกฤษก็จะเป็น closed syllable นะคะคือจบด้วยพยัญชนะและพยัญชนะนั้นอาจจะเป็นพยัญชนะตัวเดียวหรือว่าพยัญชนะหลายๆตัวก็ได้นะคะถ้าหลายๆตัวเนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นคำว่า cc อยู่นะคะติดกันอย่างนั้นนะคะก็อย่างเช่นคำว่า ouch own height knees ค่ะอาจารย์จะเห็นว่าลงท้ายด้วยพยัญชนะใช่ไหมคะ h n t แล้วก็ s อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะคะค่ะขอบคุณค่ะSo why is this important? Why do we need to know, as teachers of English, about English syllable structure?
especially students from Asian language backgrounds, and Thai would belong to these. I know Vietnamese as well. Many ESL or EFL learners have difficulty closing syllables because in their languages, either they come from a language that is open syllable or they come from a language that has a restricted number of consonants, like Thai, that can close syllables. And in this case, these learners may adopt some strategies that are not very helpful. For example, they may drop the final consonant sound in the syllable. For example, they might pronounce bread instead of bread. Bread. So you wouldn't hear that final d that closes the syllable because the learner has difficulty closing the syllable. Another not very helpful strategy that some learners adopt is to add an additional vowel sound to the end of the syllable. Japanese speakers are very famous for doing this when they speak English. They might say hato instead of hot. Or, and this summer I spent part of my time in Brazil, Brazilian speakers use an additional vowel sound. They add a vowel sound to connect two words. So they might say something like, my name is Adriana, instead of my name is Adriana. All of these are not target-like strategies. They are not things that we should be teaching students to do, but students will do them, and we need to be aware that these are possible problems that students will have when they're working with English, a language that contains many, many consonant clusters. Thank you, Donna. ค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะอธิบายสไลด์นี้นะคะเกี่ยวกับความยากลำบากของผู้เรียนภาษานะคะขอกลับไปเมื่อกี้ที่อาจารย์ดอนน่าได้กล่าวไว้ว่าภาษาไทยเนี่ยมี8 final หรือว่า closing consonants นะคะก็คือแม่อะไรคะกกกดกบกงกลกลมเกยเกิลนะคะเราจบด้วยพยัญชนะทั้งนั้นเลยนะคะทั้ง8ตัวนี้นะคะค่ะทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าการที่ผู้ที่เรียนภาษาเนี่ยนะคะออกเสียงไม่ได้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะตรงที่เป็นอย่างเช่นว่า closing syllables นะคะก็ทำให้เกิดปัญหานะคะอย่างเช่นปัญหาแรกก็คืออาจจะทิ้งไปเลยนะคะตัวพยัญชนะท้ายเนี่ยนะคะอย่างเช่นคำว่าอาจารย์ยกตัวอย่างคำว่า bread นะคะแทนที่จะออกเสียงคำว่า bread ก็อาจจะออกแค่ว่า bread bread นะคะดีนี่ออกไม่ได้นะคะแต่ฉันคิดว่าคนไทยคงไม่ใช่นะคะตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะคะอันที่2ตัวอย่างที่2นะคะที่เป็นปัญหานี้อาจารย์ยกตัวอย่างคนญี่ปุ่นนะคะแทนที่จะเอาเสียงว่า hot ก็คืออะไรฮะ hotto hotto นะคะก็จะต้องมีโอโอโตโตอยู่ท้ายทุกคำใช่ไหมคะอันนั้นนะคะญี่ปุ่นแล้วก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะอย่างเช่นมีบางเชื้อชาตินะคะก็จะออกเสียงคำเชื่อมกันไปเลยนะคะเอาสระไปเชื่อมอย่างจะประโยคที่บอกว่า my name is Adriana แทนที่จะบอกอย่างนั้นก็เป็น my name is my name is my name is นะคะค่ะเอาตัว I มาเชื่อมนะคะตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาของคนไทยนะคะค่ะแต่เดี๋ยวเราก็จะเจอว่าปัญหาของเราในการออกเสียงคืออะไรอาจารย์บอกว่าให้คือเราในฐานะผู้สอนเราต้องรู้นะคะว่าพวกว่าเราภาษาของเราเนี่ยมันเข้าไปขัดขวางหรือว่าแทรกแซงการเรียนที่จะออกเสียงภาษาอังกฤษให้ถูกต้องได้อย่างไรตัวไหนในภาษาไทยที่จะไปทำให้เป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะคะเพื่อที่เราจะสอนนักเรียนของเราได้ถูกต้องค่ะ Over to you Donna thank you Okay. We've been talking about consonant clusters, but let's take just a minute to define what a consonant cluster is. A consonant cluster is very simply 2 or more consonants with no intervening vowel, with no vowel in between the consonants. So, for example,
CCV, VCC, VCCV, where C equals a consonant and V equals a vowel. English clustering complicates life for the English language learner who comes from a CB language or from a language with more restrictive clustering. Many English language learners hate English consonant clusters. So just a quick quiz for you. I'm going to give you a minute or two to think about the answers with your partner at your tables. So maybe take a pencil and take 2 or 3 minutes to see if you can answer this question. Can you think of words in English that have this consonant cluster configuration? First, a word that has consonant, consonant, vowel. A word that has vowel, consonant, consonant, consonant. And finally, this one's the most difficult, a word in English that has consonant, consonant, vowel, consonant, consonant. Spend a minute with your partner, see if you can think of any words that fit these patterns. ค่ะครับการบ้านไม่ใช่งานค่ะงานตอนนี้นะคะอาจารย์ดอนน่าให้เราทำงานกับคนข้างๆเรานะคะให้นึกหาคำภาษาอังกฤษค่ะที่มีส่วนประกอบเนี่ยค่ะ3แบบนะคะแบบแรกก็คือ CCV นะคะ Consonant 2 ตัว V1 นะคะแล้วก็แบบที่2 VCCC แบบที่3นี่มี V อยู่ตรงกลางมี C อยู่ข้างละ2อาจารย์นึกออกไหมคะทางหัวหินอาจารย์โสรดานะคะอาจารย์ศิษย์เก่าอักษรศาสตร์จุฬาก็คงจะช่วยนะคะท่านอาจารย์โสรดาอยู่ทางนู้นช่วยอาจารย์ทางนู้นด้วยนะคะทางนี้ก็ท่านอาจารย์อาจจะต้องช่วยดิฉันนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ได้เมเจอร์ทางภาษาศาสตร์ค่ะเดี๋ยวจะมีอาจารย์จรนะคะจะช่วยค่ะ1 นาทีค่ะ It looks like you're working hard, and it looks like some of you have answers. I'm going to go ahead and give you the answers because this is not a real quiz. Here are some possible answers. Maybe you came up with these, or possibly you found different words. For CCV, here are some possible answers. Try, cry, dry, fry, sky, free, 3, brie, which is a type of cheese from France, and pray. For VCCC, so triple consonant cluster at the end of the word. Ants, ends, arts, irks, amps, asked, urged. There are many more. These are just some examples. So if you found a different example, don't worry. And finally, here was the hardest one, CCVCC. Here are some examples. Print, crank, trend, bland, frost, brags. Notice that these words are very typical words in English. So that tells us something about consonant clustering in English. It tells us there are lots and lots of consonant clusters in English, unfortunately for English language learners. ค่ะอาจารย์ดอนน่าบอกว่าเดี๋ยวเราจะโปรศีรษะมากไปนะคะอาจารย์ก็เฉลยซะก่อนนะคะค่ะ CCV ก็คืออย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างคำว่า try cry นะ tr ใช่ไหมคะ try cry sky tree bree ค่ะนะคะประมาณนั้นแล้วก็แบบที่2นะคะ V แล้วก็ CCC ก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างอะไรฮะ ants arts urge นะคะมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
แล้วก็ cc v cc นะคะก็อย่างเช่นคำว่า print trend frost นะคะอย่างเช่นคำว่า print pr ใช่ไหมคะ cc 2 ตัว i เป็น vowel อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ nt cc อีก2 ตัวท้ายนะคะค่ะ So here's what we can conclude. ค่ะเดี๋ยวอา In จารย์ fact, English has a much wider configuration of clusters than most other languages of the world. And this may make learners of English a little bit unhappy because consonant clusters can be difficult to pronounce. Here are some other examples. Maori, which is a language of the Pacific Islands, allows none. So there are no consonant clusters in the language Maori. Japanese is very restrictive in terms of consonant clustering. And Thai, according to my linguistic source, has no final clusters at all. That means when you try to teach final clusters to your students, these are very difficult for them to pronounce. English, on the other hand, can have up to 3 clusters, 3 consonants at the beginning of a word and 4 consonants at the end of a word. That's a lot. But luckily, we are not teaching the language Georgian because its longest consonant cluster is C, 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 V, C. So be happy that we're not teachers of Georgian. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็ยกตัวอย่างอีกนะคะ consonant cluster ที่อาจารย์บอกว่าอย่างเช่นภาษาเมารีนะคะไม่มี consonant clusters นะคะไม่มีกลุ่มพยัญชนะนะคะแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจำกัดนะคะภาษาไทยนี่ไม่มี final cluster แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะมีได้ถึงนะคะอาจจะ3หรือ4ตัวด้วยซ้ำนะคะอย่างเมื่อกี้ CCCC แล้วก็ V อยู่ตรงกลางแล้วก็ CCC อีกท้ายนะคะแล้วก็อาจารย์บอกว่าภาษาจอร์เจียนยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะคะอย่างที่เห็นในสไลด์หน้า6นะคะสไลด์แรกมี C อยู่ประมาณเท่าไหร่คะ8 ตัวขึ้นต้นนะคะแล้วก็สระแล้วก็มีพยัญชนะท้ายอีกตัวหนึ่งนะคะก็อย่าไปรู้เลยนะคะว่าเป็นคำอะไร Over to you, Donna. Okay, just to summarize, clusters in English, remember we said we have initial clusters and final clusters. So we can have initial clusters of 2 or 3 and final clusters of 2, 3, or even 4 at the end of a word. Those are the most difficult to pronounce, obviously. And here are some examples. Dry, through, glow, crow. All of those are examples of 2 consonants at the beginning. Here are some examples with 3 consonants. Strip, scrape, spry, split. Those are not so bad. Those are still easier to pronounce than the ones that come at the end of a word. Here are 2 clusters at the end. Ink, bird, shark, bend. 3 clusters at the end of the word. Basques, parked, linked, ends. Very often these occur with the addition of a morphological ending, past tense or plural endings, cause consonant cluster difficulties for students. And finally, 4 clusters at the end of a word. These are rare, but they do exist. Lengths, worlds, sixths, bursts. Some of you may see some of the words that you hate to pronounce in that last column. Students always tell me worlds is impossible to pronounce, but it's not impossible, it's just difficult. Easy if you're a native speaker of English. Yeah, it's difficult for me as well. ค่ะค่ะ consonant cluster นะคะอาจารย์ก็ให้ดูนะคะในสไลด์ที่2หน้า6นะคะ
ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่ทางด้านซ้ายนะคะก็เป็นขึ้นต้นนะคะเป็นคลัสเตอร์ของพยัญชนะที่ขึ้นต้นแถวแรกก็คือ2ตัวนะคะอย่างเช่นคำว่า dry through glow crow แถวที่2ก็เป็นขึ้นต้น3ตัวนะคะพยัญชนะอย่างเช่นคำว่า strip scrape spry split แล้วก็แถวอีก3แถวนะคะเป็นคลัสเตอร์ท้ายนะคะขึ้นต้นด้วยท้าย2ตัวอย่างเช่นคำว่า ink bird shark ben ท้าย3ตัวนะคะ barks parked linked ends แล้วก็ท้าย4ตัวนะคะก็ยากจริงๆนะคะ lengths worlds sixths bursts so I've tried my best Excellent. Excellent, excellent. We talked already about what learners sometimes do that are not very helpful strategies. I'm calling these counterproductive compensatory strategies, right? Basically means what learners do that is wrong when they're having difficulty with consonant clusters. So learner errors with consonant clusters typically involve the application of the following counterproductive compensatory strategies. The most typical one is simply deletion, to not pronounce one of the consonants in the cluster. So the student, instead of saying breakfast, may say breakfast, breakfast, or breakfast, leaving out the K, or leaving out the T, or leaving out both of those sounds in the cluster. Instead of perfect, they may pronounce the word as perfect. ค่ะอาจารย์ก็พูดถึงอีกหัวข้อหนึ่งนะคะอีกเรื่อง counterproductive compensatory strategies นะคะคือการที่ผู้เรียนภาษาเนี่ยนะคะออกเสียงไม่ได้ก็เลยใช้วิธีชดเชยวิธีเลี่ยงนะคะเลี่ยงหลายแบบนะคะซึ่งก็ไม่ถูกต้องนะคะอย่างเช่นอย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือ deletion นะคะอาจารย์บอกคือการเลี่ยงที่จะไม่ออกเสียงนะคะอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างคำว่า breakfast นะคะ breakfast ก็เลี่ยงไม่ออกเสียงอาจจะไม่ออกเสียงทั้ง K ใน break แล้วก็ตรง T ในข้างหลังนะคะก็อาจจะเป็น breakfast นะคะหรือว่าคนไทยก็อาจจะเป็นbreakfast ไปเลยใช่ไหมคะ S กับ T หายไปเลยนะคะแล้วก็ perfect ก็ไม่ออกเสียง T ข้างหลังนะคะค่ะ I think the Thai tends to delete S as well in breakfast. Really? So they would say? Breakfast. Wow, okay. This also includes missing out on very important grammatical information. So very often, because of the consonant clusters, the students have trouble with grammar as well. They might drop endings. So instead of saying, he likes to eat beans, the student might say something like, he liked to eat bean. Maybe they know the rule in English. They know that third person singular verbs need S, and they know that noun plurals need an S, but they don't pronounce them. So they say he liked to eat bean instead of he likes to eat beans. Or she need new shoe for the party instead of she needs new shoes for the party. Or dropping past tense endings. I play volleyball and walk on the beach yesterday instead of I played volleyball and walked on the beach yesterday. Another strategy, again, not a helpful strategy, a counterproductive
compensatory strategy is to break up the cluster with a vowel. So students might say school instead of school. They might say United States instead of United States. They might put a vowel sound in between the consonants in the consonant cluster. So they might say screw, screw, instead of screw. These are all things that learners may do to make consonant clusters easier to pronounce. However, these are not good strategies for them to follow. ค่ะการเลี่ยงนะคะปัญหาการเลี่ยงอีกอันหนึ่งนะคะซึ่งอาจารย์ดอนน่าบอกว่าจะเป็นปัญหากับเรื่องไวยากรณ์ด้วยนะคะก็คือไม่ออกเสียงตัว s หรือว่าตัว ed ข้างหลังนะคะซึ่งแสดงให้เห็นถึงพหูพจน์หรือว่ากริยาในอดีตหรือกริยาในปัจจุบันใช่ไหมคะที่ต้องเติม s เติม ed อย่างเช่นแทนที่จะบอกว่า he likes to eat beans ก็เป็น he likes to eat bean นะคะซึ่งตรงนี้ก็คนไทยก็เป็นใช่ไหมคะไม่ออกเสียงพวกนี้แล้วก็อันที่สองก็คือการที่พยายามbreak นะคะคือแยกเป็นส่วนๆนะคะเพื่อที่ให้ออกเสียงง่ายหน่อยนะคะตัวอย่างแรก school นี่เป็น is school เนี่ยคนไทยไม่มีนะคะไม่คุ้นเลยแต่ว่าตัวอย่างที่สองนี่รู้สึกเยอะเลยนะคะ screw เป็น screw school เป็นอะไรฮะสกูใช่ไหมคะสกูนะคะค่ะ I think we are more familiar with the second sample สครู Okay, what can we do to teach learners how to pronounce consonant clusters? This is very serious business because if your students are having trouble pronouncing consonant clusters, you need some teaching strategies to work with them. One strategy is called approximation, and we can use this strategy with both initial and final clusters. You begin with a word that has one consonant, then you add a second consonant, and then you put the two together. So for example, get the learners to pronounce you, then pew, and then put the two together. Spew, lash, plash, splash, ray, tray, stray. So what we're doing is we're building up consonant clusters. We can do the same thing at the end of a word. 9, that's one consonant. Ninth, two consonants. Ninths, three consonants. Cam, one consonant. Camp, two consonants. Camped, three consonants. And finally, bill, one consonant. Build, two consonants. Builds. So you can do exercises like this where your students add additional consonants, and that way they can gradually learn to produce the consonant cluster. Another compensation strategy, and this is actually a very important one, is consonant cluster reduction. Many native speakers leave out certain consonants in the consonant cluster. For example, we typically do not say tenths. We say tenths, 6/10, 7/10, 8/10, right? The thing is that you need to know which one you can drop. You can drop the intermediate consonant in a consonant cluster. So if it's 3 consonants at the end, you can drop the second one, but not the final one. And one final strategy is resyllabification, simply connecting the consonant at the end with the word that follows if it begins with a vowel. So, I tossed out the garbage. I tossed out the garbage. The D on tossed gets connected to the next word out. I tossed out the garbage. These are helpful strategies.
All three of the ones that I just talked about are ones that you can teach your learners to do, and this will help them pronounce consonant clusters. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็พูดถึงวิธีการสอนแนะนำนะคะวิธีการสอนการออกเสียงนะคะในพวกคำที่มีปัญหานี้นะคะอย่างแรกก็คือ approximation หรือว่าการที่build up consonant ไปเรื่อยๆนะคะในแต่ละคำให้นักเรียนฝึกพูดนะคะจากที่มีพยัญชนะเดียวนะคะเพิ่มเป็น2เป็น3นะคะทั้งคำที่มีพยัญชนะอยู่ต้นขึ้นต้นนะคะตัวเดียวหรือว่า2ตัว3ตัวแล้วก็ที่ลงท้ายนะคะพยัญชนะตัวเดียวหรือ2ตัว3ตัวนะคะอย่างเช่นชุดแรกนะคะ you pew spew นะคะแล้วก็ถ้าเป็นลงท้ายนะคะก็อย่างเช่นคำว่า nine ninth แล้วก็ตามตัวที่3นะคะ ninth นะคะส่วนวิธีที่2นะคะ compensation ก็คือการเขาเรียกอะไรฮะชดเชยทดแทนนะคะอย่างเช่นว่ามีคลัสเตอร์หนึ่งนะคะอย่างเช่นคำว่า tense tense นะคะ t e n t h แล้วก็ s tense นะคะมันมีคลัสเตอร์มีอยู่3ตัวใช่ไหมคะนะคะอาจารย์มี4ตัวใช่ไหมคะค่ะอาจารย์ดอน่าบอกว่าให้เอาออกได้นะคะตรงนี้ก็ให้เอาออกเพราะฉะนั้น tense ก็กลายเป็น tense tense นะคะอย่างเช่นบอกว่า two tenths นะก็คือ2/10ใช่ไหมคะนะคะ tense นะคะก็เอาตรง th ออกไปหน่อยหนึ่งนะคะก็อนุโลมได้แล้วก็อีกอันนึงก็คือการเอามาเชื่อมกันนะคะอย่างเช่นถ้าเป็น2คำนะคะโดยเฉพาะพวกคำกริยานะคะกริยาที่มี2ตัวนะคะอย่างเช่น tossed out ก็เอามาเชื่อมกันซะก็เป็น tossed out tossed out นะคะเหมือนกับว่าเอา d มาอยู่กับ out นะคะ yes Donna Okay. We've talked before about minimal pair discrimination exercises for listening. We can do these same types of exercises with consonant clusters. So, for example, I could design a listening comprehension exercise like the one you see, where we're simply asking learners, do you hear the S at the end of the word or not? Right? So, did you ever visit your sister? Did you ever visit your sisters? My friend visited me over the weekend. My friends visited me over the weekend. The Canadian came to our party, or the Canadians came to our party. Please read the example. Please read the examples. She broke the egg into a bowl. She broke the eggs into a bowl. The first step for your learners to be able to pronounce consonant clusters at the end of a word is for them to be able to hear the consonant cluster. So let's try this together. I'm going to read sentence number 1, and you tell me, am I pronouncing the first word or the second? Number 1 or number 2. Don't look at your handout, just look at the screen. I'm not going to use the same answers, right? Okay, everybody ready? You're going to tell me number 1 or number 2. Listen carefully. Did you ever visit your sisters? อาจารย์ต้องยกมือค่ะ 1 or 2? 2 2, very good. Okay, number 2. My friend visited me over the weekend. Number 1 or number 2? 1 1, excellent. These must be easy. อาจารย์เปิดไม Number ค์พูดเลย 3. ก็ได้ค่ะเปิดไมค์ด้วย The Canadians came to our party. 2 Beautiful. Excellent.
Please read the examples. 2 or 1? 2? 2? That's correct. She broke the egg into a bowl. 1 or 2? Again, please. Again? She broke the egg into a bowl. 1 คำไหนอะ I think so. I see 1. Is that what everybody's saying? 1. If you said 1, you're correct. Yeah. A. I'm echoing Okay. their answers. They're doing it. Okay. Same type of exercise with ED. I think this one is a little harder, but you tell me, right? So listen first. The stores close at 6 p.m. The stores closed at 6 p.m. I think that they live in Miami. I think that they lived in Miami. They really love their children. They really loved their children. I call him up every Sunday. I called him up every Sunday. After work, I usually walk home. After work, I usually walked home. Can you hear the difference? Yes. Is it easy? Let's No. see how easy. I'm going to read number 1. You tell me. 1 or 2. The stores close at 6 p.m. 1. 1 or 2? 1. Some I says see 1, a some few say people 2. saying 1. 1. If you said 1, you're correct. Number 2. Number 2. I think that they lived in Miami. 2. 1. 1 or 2? 2. I see people saying 2. 1. Everybody agree? That was 2? 1. You're right. Okay, number 3. They really love their children. ไม่ได้ฟัง 1 or 2? I miss it. One more time, please. One more time. They really love their children. 2. 1. One more time. They really love their children. 2 now. It's 1. It's 1. Listen to the difference. They really love their children. They really loved their children. That one's hard. Number 4. I called him up every Sunday. 1 or 2? Ooh, I see mixed answers. Again, I called him up every Sunday. Correct answer is 2. I called him, and that is linking, right? I called him up. I called him up. Last one. After work, I usually walk home. 1 or 2? I see 1. Very good. That was 1. This one's a little harder. Hearing ED is a little harder than hearing S. This is good practice for you as teachers. It's good practice for your students also. Another strategy, another teaching strategy that we talked about last time was having students practice reading a dialogue. So here's a short dialogue for teenagers using simple consonant clusters. Sharif, what's the plan, Stan? Stan, don't give me grief, Sharif. Sharif, I don't mean to pry, Guy. Stan, then don't ask about my plan, man. Sharif, wait, no need to snap, sap. Stan, hey, take it slow, bro. This is a funny dialogue that could be good practice for students. Naraporn, you want to translate or shall we go on? You should go on.
That's good, Ken. That's good, Ken. That's good. Okay. Focused sentence practice. Last time and the time before last, we also had these simple sentences that you as teachers can design for your students to get them to practice certain sounds in English. Here, we're practicing consonant clusters. Here's some examples of sentences that I wrote for my students, but you can write your own sentences for your students. So, for example, if we want our students to practice the BR cluster at the beginning of a word, here's a nice sentence we could practice. Brad's brother's brand new bristle brush broke. Or clusters with FR and FL. Fred's frightened friend Franny fled to France. Final clusters with S. Clint's fat cat Max has tics, bad hips, and limps when he walks. Why don't you take just a minute with the person sitting next to you and practice reading those 3 sentences with your partner? Okay, let's take just a few minutes to practice. ค่ะอาจารย์ดอน่าก็ให้ฝึกค่ะอ่านประโยคนะคะ3ประโยคนี้ค่ะกับเพื่อนข้างๆก็จะเห็นว่าอาจารย์ดอนน่าก็มีตัวอย่างนะคะวิธีการสอนการออกเสียงหลากหลายนะคะทั้งการคู่เทียบเสียงชุดเทียบเสียงนะคะแล้วก็เป็นบทสนทนาแล้วก็เป็นประโยคที่ใช้คลัสเตอร์ต่างๆกันในประโยคIt looks like people are having fun, but we need to move on. So let's move on to tongue twisters. We've talked about tongue twisters before. Also, here are some nice tongue twisters that I found for practicing consonant clusters. I'll read them for you, and then I'll give you a minute to pick 1 or 2 and practice with a partner again. Listen carefully. 6 smart, sharp sharks. Those masked scamps put wasps in our tents. She insists the prince twisted her wrists. And the final one, which is very difficult, even for me. Amidst the mists and coldest frosts, with stoutest wrists and loudest boasts, he thrusts his fist against the posts and still insists he sees the ghosts. To me, that one almost sounds like poetry, right? Okay, pick one that you want to practice and practice with a partner. Let's give you 2 or 3 minutes to practice. ค่ะอาจารย์ลองฝึกอ่านนะคะกับเพื่อนข้างๆค่ะ tongue twisters ดิฉันรู้สึกเต็มปากไปหมดเลยค่ะอ่านโดยเฉพาะ sts ลงท้ายเนี่ยใช่ไหมคะเป็นปัญหาของเรามากเลย I see some of you reading with a partner, but some of you look like you're just reading it silently. You should be trying to read it out loud with a partner. I think most of them are reading out loud because the only sound I hear is These are very difficult, like I said, even for native speakers. You can practice these more at home and see if you get better at reading them. Try number 4. See how good you can get doing number 4.
Last time we also talked about jazz chants, and I think John said that everybody who's participating would get a copy of the DVD that he has from Carol and Graham with jazz chants. Here are a few nice jazz chants that concentrate on consonant clusters. The first one, I got a fax from Max. We don't have time to practice this one, but you can practice it again at home, or maybe you can try using this with your students. I got a fax from Max. What did he say? He said he was going to the zoo today. I got a call from Paul. What did he say? He said he was leaving for LA today. I got a cable from Mabel. What did she say? She said she was coming for a visit in May. What a surprise! A fax from Max. What a kick! A call from Paul. What a shock! A cable from Mabel. Very, very nice jazz chant. Lots of fun to do this with your students. Here's another one, another jazz chant that I also like for consonant clusters. Ouch! What's the matter? I stubbed my toe. Oh, that hurts, I know that hurts. Ouch! What's the matter? I bit my tongue. Oh, that hurts, I know that hurts. Ouch! What's the matter? I got a cramp in my foot. Oh, that hurts, I know that hurts. Ouch! Ouch! What's the matter now? I bumped into a table, tripped on the stairs, slipped on the carpet, fell over the stairs. Gee, you're clumsy today. Notice how many consonant clusters occur at the ends of these words, because we have past tense like I stubbed my toe. We have present tense, that hurts, right? We have other words with consonant clusters like cramp. I got a cramp in my foot, right? And then all of the past tenses in the end of the jazz chant, I bumped, tripped, slipped, and the word clumsy. So this jazz chant presents lots of fun opportunity for practicing consonant clusters. ค่ะอาจารย์ดอนน่าก็แนะนำแบบฝึกหัดอีกอันนะคะ jazz chants นะคะสำหรับให้ฝึกออกเสียงแล้วก็วันนี้นะคะก็อย่างที่สัญญาไว้นะคะไม่ทราบกล้องจะจับตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะอาจารย์คุณจอห์นสแคเกิลนะคะ Regional English Language Officer ประจำสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายการนี้ด้วยเนี่ยนะคะก็ได้นำหนังสือTeaching Jazz Chants to Young Learners มาแจกพวกเรานะคะอาจารย์ที่มารับการอบรมรวมทั้งซีดีด้วยนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ที่หัวหินเราก็ส่งไปให้ด้วยนะคะก็มีประโยชน์มากนะคะเพราะว่าก็เป็นอย่างที่อาจารย์ดอนน่าให้ตัวอย่างมาในนี้ก็จะพูดถึงวิธีการใช้ Jazz Chant ในการสอนนะคะโดยเฉพาะการออกเสียงแล้วก็การเขียนด้วยค่ะอาจารย์ลองหัดเขียน Jazz Chants เองนะคะ Over to you, Donna. Okay, that looks like a beautiful package for the participants. Next, I'd like to talk a little bit more about aspiration. We talked about aspiration already, but now let's go into a little more detail about aspirated allophones of the phonemes p, t, and k. So what is aspiration? Aspiration is the puff of air that accompanies the production of the North American English voiceless stops p, t, k in certain environments. We'll talk about those environments in just a minute, right? So sometimes p, t, k are aspirated and sometimes they are not. We need to know the rules so that we can teach our learners when to aspirate these particular consonant allophones. Teaching tools to demonstrate
aspiration, you can use a match. I didn't bring any matches today, so I won't show you matches. We can also use a feather. That's maybe safer than a match. Or we can use, and this is the simplest tool, we can use a piece of paper, a very small strip of paper. And we talked about this already, I think last time, or maybe even the time before last. We talked about using strips of paper to demonstrate aspiration. ค่ะอาจารย์ก็จะพูดถึงอาจารย์น่าจะพูดถึงคำที่เป็น aspirated นะคะ per ter ker นะคะโดยจะมีอาจารย์ก็แนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้ในการสอนอย่างเช่นว่าต้องจุดไม่ขีดนะคะคงไม่ต้องใช้หรือว่าเศษขนนกนะคะเอามาจากที่ปัดไม้ปัดขนไก่ก็ได้หรือว่ากระดาษเล็กๆอย่างนี้เราตัดนะคะ per ter ker นะคะค่ะ Yes, Dana. Okay. Let's look at the rules. The rules are a little bit complicated, and I'm going to ask you to help me make the rules. So tell me yes or no for each of the following statements. Statement number 1 says p, t, k are aspirated when they occur at the beginning of a word with one syllable. For example, tip, tad, time. Maybe let's take a look. Pamela, can you focus the camera on me? Okay, I've got a strip of paper. See my strip of paper? And I'm going to say those 3 words. Watch the paper and tell me if the paper moves, that means those sounds are aspirated. So watch carefully. Tip, tad, time. Again, tip, tad, time. What happened? Yes or no? Yes. Okay, if you have a strip of paper, you can try this too, right? Let's try it. Tip, tad, time. Does your paper move? It does, right? So the answer to question number 1, yes or no? Yes. Yes. Excellent. Excellent. Number 2, p, t, k are aspirated when they occur at the beginning of a stressed syllable. Here are the words. Watch my paper. Attend, appear, attend, appear. You can try it too. Try saying attend, appear. What happens to the paper? Moves. It moves, right? Yes. So yes or no? Yes. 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 Number 3, p, t, k are aspirated when they occur at the beginning of an unstressed syllable. Watch my paper. Utter, upper, utter, upper, utter, upper. Yes or no? No. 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 You're right. Okay. Vowel lengthening. Another thing that we need to work with our students on is lengthening vowels after certain types of consonants. In English, vowels that precede a voiced consonant are longer than those that precede a voiceless consonant. And we can demonstrate this with a rubber band. Right? So here's my rubber band. Here's my rubber band. And I can try saying cap, cab. Cap, cab. Which one is longer? First word or Cab. second word? Second Cap, one. cab. Which one is the longer vowel? Second one. Cap, cab.
cap, cab. Second one, right? Our rule tells us if it's a voiced consonant, at the end, the vowel will be longer. So, same thing, nip, nib, cup, cub, set, said. With T and D, pat, pad, sit, sid, cut, cud, bet, bed. Or also with k, g, the g sound will make the vowel longer. Sack, sag, dig, dig, duck, dug, peck, peg. Can you hear the longer vowel sound? And it really helps with your students to demonstrate with the rubber band. Just don't give the rubber bands to the students or you might get in trouble. ค่ะอาจารย์ก็ให้เสียงในภาษาอังกฤษนะคะก็มีอาจารย์บอกว่าเสียง voice นะคะเสียงจะถ้าเผื่อว่าสระที่อยู่หน้านะคะพยัญชนะที่เป็น voice consonant เนี่ยจะออกเสียงยาวกว่าสระที่อยู่หน้าvoiceless consonant นะคะ voice ก็คือเสียงก้องนะคะ voiceless ก็คือเสียงไม่ก้องนะคะถ้าภาษาศาสตร์ก็โคสะกับอะโคสะใช่ไหมคะค่ะอย่างอาจารย์ก็ยกตัวอย่างแล้วก็อาจารย์มีหนังสติ๊กมาให้ดูนะคะแล้วก็ทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างซึ่งจะทำให้เห็นได้ชัดเจนนะคะว่าเสียงเนี่ยมันสั้นยาวต่างกันนะคะอย่างเช่นแคปกับแคบนะคะก็อาจารย์ก็ออกเสียงแล้วก็ดึงวันนี้ที่ฉันไม่มีหนังสติ๊กนะคะดึงหนังสติ๊กตามไปด้วยนะคะก็นักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างของการออกเสียงคำค่ะ yes Donna Okay, so with your students you can do exercises like this one where you ask the students to practice reading the difference between these two words, and you can use visuals like small flashcards to hold up for your students and ask them to say the word for you, right? So just examples: beat, bead, seat, seed, leak, league, piece, peas, fleece, fleas, leaf, leave. Listen to me now and tell me which word am I saying? Number one or number two? Bead. Number one. Listen again. Bead. Number one or number two? Number two. Bead. Number two. Two. Seat. Number one. Again. Number one. Leak. Number one. Peas. Number Two. Fleece. one Ooh. Again. Fleece. Number one. Leaf. One. Very good. This is good listening discrimination practice for your students. Okay, I want to talk about flap T. That's the next thing I want to talk about. Flap T is one of the special distinguishing features of North American English, as opposed to British English. So flap T is a feature of American English, right? And in fact, when we talk about flap T, really we should differentiate three different allophones: the tap, the flap, and the trill. อาจารย์ก็กำลังจะพูดถึง flap T นะคะซึ่งเป็นอาจารย์บอกเป็นลักษณะพิเศษของ American English นะคะซึ่งมีอยู่3แบบนะคะก็คือ tap flap แล้วก็ trill เดี๋ยวอาจารย์จะให้รายละเอียดค่ะ yes Donna Okay, a tap involves the tip of the tongue contacting the alveolar ridge. You all remember alveolar ridge? That's the area right behind your teeth. And the basic movement is up and down. Da, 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 da. That's a tap, right? A flap
involves the tongue moving backwards a little bit. It's a retroflex position of the tongue where it hits the palate. So the basic movement is backwards and forwards. R, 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 r. Listen to the difference. Da, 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 ra, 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 ra. That's a flap. And finally, a trill involves the tongue being set in motion by the air. R, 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 r. Listen to the difference of the three. Da, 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 da. R, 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 r. Little bit difficult maybe to hear the difference. But all three of these can be used in English, only not all of these in North American English. ค่ะก็3วิธีการออกเสียง3แบบนะคะแชปถ้าภาษาไทยคือเสียงลิ้นกระทบนะคะกระทบยังไงปลายลิ้นแตะปุ่มเหงือกนะคะแตะเบาๆนะคะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นแฟลปก็เขาเรียกว่าลิ้นสะบัดนะคะคือมันต้องม้วนลิ้นนิดนึงนะคะไปแตะเพดานแข็งแล้วก็ออกมาที่ปุ่มเหงือกนะคะอย่างเช่นต้องยกตัวอย่างเป็นคำนะคะอย่างเช่น dirty dir นะคะแล้วก็ trill อันนี้ก็คือr ใช่ไหมคะr เสียงรัวนะคะอันนี้ก็คือว่าลิ้นเนี่ยจะเคลื่อนตัวโดยมีลมโดยกระแสลมนะคะปล่อยลมออกมาr นะคะอันแรกก็คือ the นะคะอันที่สองdir นะคะแล้วก็อันที่สามก็คือr นะคะค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างคำให้ค่ะ yes Dana Okay, mainly for North American English, we need to concentrate on flaps and taps. A flap, T, following R is pronounced as a flap. So in words like dirty, party, hardy, those words occur as flap T. A tap, T and D in between vowels. So intervocalic T and D are pronounced as a tap. And this causes words like ladder, matter to be pronounced almost identically. So listen again to the flaps. Dirty, party, hardy. And to the taps. Ladder, matter, matter. You really can't hear a difference. Across word boundaries, a tap may also occur as a result of linking between one word and another. So instead of what are you up to, we would say water. What are you up to? Water. And that's an example of a tap. Or pick it up. Can you hear the tap? Pick it up. The tongue just touches the top of the mouth very, very briefly. ค่ะอาจารย์ก็บอกว่าใน American English นะคะจะมีส่วนใหญ่จะมีเฉพาะ flaps กับ tap นะคะflap ก็คือเมื่อกี้ที่ออกเสียงเป็นอย่างเช่นยกตัวอย่างคำอะค่ะอย่างเช่นคำว่า dirty party hearty นะคะที่กระดก r ค่ะกระดกลิ้น r ขึ้นไปนะคะ dirty party hearty อันนั้นคือ flap นะคะแล้วก็ถ้า tap ก็คือคล้ายๆ t กับ d เนี่ยมันกลืนกันอยู่นะคะอย่างเช่น ladder นะคะ latter กับ ladder เนี่ยออกเสียงไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะคะคล้ายใกล้เคียงกันมาก t กับ d มันกลืนกันนะคะ ladder แล้วก็อีกอันหนึ่งของ tap ก็คือว่าเป็นการโยงนะคะอย่างเช่นว่า what are you doing นะคะแทนที่จะบอกว่า what are ก็เป็น what are you doing นะคะหรือว่า pick it up นะคะอาจารย์บอกว่าลิ้นเนี่ยจะแตะนิดเดียวเองนะคะแตะประมาณ pick it up ค่ะ yes Donna
Okay, we don't really need to worry very much about trills when we talk about North American English because these don't really occur in North American English. They do occur in some forms of the English spoken in Scotland, in Scottish English. But let's not worry about trills, let's worry about flaps and taps. ค่ะอาจารย์ดัน Okay, น่าก็บอก I'd ว่า like to, do you want to go ahead and translate? yes just thank you trills นี่ไม่มีในNorth American English นะคะเพราะจะมีในภาษาสกอตนะคะ Scottish English นะคะที่เป็น R เป็นกระดกลิ้นเยอะๆริบอะไรเงี้ยนะคะเพราะน่าอาจารย์บอกไม่ต้องห่วงนะคะไประวังเรื่องflap กับ tap ดีกว่าค่ะ yes Okay. Next, let's talk quickly about glottal stops. That symbol that you see that looks like a question mark, that is actually the symbol for the consonant sound that we call a glottal stop, where the vocal folds close so tightly that air cannot pass through them. The reason that most people don't know about glottal stop is we do not represent glottal stops in our spelling system. So we don't have any written symbol for a glottal stop in written English. To try to pronounce a glottal stop, you can try several things. You can cough, and that produces something that sounds a little bit like a glottal stop. Or you can try saying or uh-oh. Those are all possible ways of producing glottal stop in English. ค่ะก็มาถึง glottal stop นะคะซึ่งถ้าในภาษาศาสตร์นะคะเขาเรียกว่าเสียงกักเส้นเสียงกักเส้นเสียงเรากักเอาไว้นะคะก็อาจารย์ก็บอกว่าจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกได้ก็ลองให้ไอส่งเสียงไอนะคะหรือว่าออกเสียงนะคะมันก็จะเป็นเสียงที่เรากักเอาไว้อยู่นะคะหรือไอ้ตรงนั่นนะคะที่เป็นเสียงกักอยู่นะคะค่ะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างคำนะคะจะเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะเหมือนกับเรากักลมไว้ในช่องปากเราอะค่ะไม่ปล่อยออกมาหมดค่ะ yes Donna Okay. We use glottal stops in most dialects of English. So, for example, when we say the words button, bitten, kitten, we actually are using a glottal stop before the final N sound. Button, you don't really hear a T, that's actually a glottal stop. Button, bitten, kitten. Can you hear that catch in my throat? Cotton, right? And many younger generation British speakers use glottal stop at the ends of a word. Cat, back, right? But glottal stop is very common in English. So it's important to also teach. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะคะคำที่ใช้ที่มี glottal stop นะคะอย่างเช่นคำว่า button bitten kitten นะคะจะเห็นว่าไม่ออกเสียง T เลยนะคะแล้วเหมือนกับเป็นเสียงกักไว้นะคะ button แล้วก็ข้ามมาเป็นตัว N เลยลงท้ายเลยใช่ไหม button นะคะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าคนอังกฤษนะคะจะมีเสียง glottal stop เนี่ยเยอะนะคะเวลาพูดโดยเฉพาะอย่างเช่นท้ายคำเนี่ยนะคะ cat นะคะเขาจะแบบเสียงแบบกักเอาไว้นิดนึงนะคะถ้าอาจารย์ลองฟังคนอังกฤษพูดเนี่ยก็จะสังเกตได้นะคะตอนนี้ลองสังเกตได้แล้วนะคะเรารู้ความแตกต่างแล้วค่ะ yes Donna Okay. Next, syllabic consonants. A syllabic consonant is a consonant that forms a syllable of its very own without a vowel. And in English, both N and L can be syllabic consonants. These occur usually at the end of a word following a stressed syllable. Examples: button, wouldn't, certainly, sudden.
or with L, saddle, paddle, bottle, whistle. These are examples of syllabic N and syllabic L that occur without a vowel. ค่ะอีกอันหนึ่งนะคะก็คือ syllabic consonants นะคะก็คือเป็นพยัญชนะซึ่งประกอบกันขึ้นมาเป็นพยางค์โดยที่ไม่มีสระนะคะก็อย่างเช่นตัว N กับตัว L เนี่ยนะคะก็เป็น syllabic consonant ได้นะคะแล้วก็มักจะอาจารย์บอกว่ามักจะเกิดในคำนะคะต้องดูยกตัวอย่างคำเลยดีกว่านะคะอย่างเช่น bun นะคะตรงนี้ตัว N นะคะมันจะเป็นนะคะเป็น syllabic consonant bun wool certainly นะคะ sun แล้วก็ในกลุ่มตัว L นะคะอย่างเช่น saddle paddle bottle whistle ค่ะนะคะก็จะเป็นเสียงที่เป็นพยัญชนะมาผสมกันโดยที่ไม่มีสระนะคะค่ะ yes Donna Okay, I'm going to skip this because we're a little short on time. Here's a quiz for you. Another quiz. What does your DVC presenter, that's me, have in common with the former female Democratic contender for the U.S. presidency? Think about this for a minute. What do I have in common with Hillary Clinton? Anybody know the answer? อาจารย์ทราบไหมคะอาจารย์ดอนน่าถามว่าอาจารย์เนี่ยมีอะไรอย่างหนึ่ง What is my last name? ซึ่งเหมือนกับ Hillary My last name is ค่ะ Brinton. It's spelled Brinton, right? And Hillary Clinton, she spells her name Clinton. But in fact, she does not say Clinton. I do not say Brinton. I pronounce my last name Brinton, and she pronounces her last name. How does she say it? Clinton. That's an example of syllabic N. So the answer to our quiz is both Hillary Clinton and Donna Brinton use syllabic N to pronounce their last name. ค่ะก็อาจารย์ก็เฉลยนะคะนามสกุลของอาจารย์ค่ะกับนามสกุล A few problems with is she talking? Sorry. That's okay. No, she's not. Yeah. Oh yeah, actually, sorry. Okay. All right, let's move on. Teaching syllabic consonants. One of the problems with teaching syllabic consonants is that English spelling indicates the presence of a vowel. And this can be misleading to ESL or EFL students because there is no vowel. The consonant is pronounced syllabically. So when you teach syllabic N, you also need to mention that very often the T before syllabic N is pronounced as a glottal stop. Listen to the difference between bidden, bitten, ridden, written, sadden, satin, sudden, sutton, burden, burton, Eden, eaten. The second example is pronounced with a glottal stop. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างนะคะบอกว่าถ้าเผื่อว่ามี T นะคะมีตัว T อยู่ในคำเนี่ยนะคะก็จะออกเสียงแบบเป็นมี glottal stop นะคะอาจารย์ก็เทียบให้ดูอย่างเช่นคำว่า bidden นะคะกับ bin คือถ้า bidden b i d e n เนี่ยนะยังได้ยินเสียงดีอยู่นิดๆนะคะ bin แต่ถ้าเป็น b i t e n เนี่ย T หายไปเลยนะคะออกเป็น glottal stop นะคะ bin
been นะคะค่ะค่ะคำอื่นอาจารย์ก็ลองฝึกออกเสียงดูนะคะเหมือนกันนะคะอาจารย์จับคู่ให้แล้วค่ะ yes Donna Okay. Here's some fun practice for your students practicing syllabic consonants. The task says respond to the situation with shouldn't have, couldn't have, or wouldn't have. Our dog Fido bit our kitten and now he's not allowed indoors. And the students would pronounce Fido shouldn't have bitten the kitten. This is practice with syllabic consonants. Or here's an example. Joe always writes his mother on her birthday, but she didn't get a card this year. Do you think he forgot? I'm sure Joe wouldn't have forgotten to have written, right? So here's some contextualized practice with syllabic consonants. ค่ะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างเป็นประโยคนะคะก็เป็นการฝึก syllabic consonant เหมือนกันนะคะ yes Donna Okay, I think let's skip the next 2 slides just because I know we're short on time, and let me move on to my summary. We've learned today about various consonant phonemes and allophones. And what we've seen is that both the consonant phonemes and the allophones can cause difficulties for students in pronouncing English. So it's very important to teach both the consonant phonemes and the allophones of North American English to your students. And you as teachers need to know both the consonant phonemes and the allophones. We also learned that students' first language background can facilitate the L2 consonant production, or it can be the source of students' difficulties. So it can be useful for students, it can help them, but it can also sometimes be a source of error, especially as we saw with consonant clustering and Thai learners of English. And then finally, particular challenges for students include aspiration, consonant clusters, flap T, and syllabic consonants. So these are all things that you as teachers need to keep in mind, and we'll be moving next time into a discussion of the vowels of North American English. So we're sort of stopping our discussion of consonants and we'll be moving forward to talking about vowels next time. ค่ะอาจารย์ดอน่าก็สรุปนะคะว่าสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ก็พูดถึงการพูดถึงหน่วยเสียงนะคะหน่วยเสียงย่อยแล้วก็พยัญชนะนะคะและอาจารย์ก็บอกว่าภาษาแม่เนี่ยก็อาจจะช่วยนะคะในการฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษหรืออาจจะเป็นอุปสรรคก็ได้นะคะซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่ามีบางส่วนนี่เป็นอุปสรรคจริงๆนะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็อาจารย์ก็พูดถึงพวกพยัญชนะที่ออกเสียงที่เป็น aspirated อย่างเช่น k นะคะแล้วก็พวก consonant clusters นะคะก็ที่มีพยัญชนะหลายๆตัวอยู่หัวบ้างอยู่ท้ายบ้างนะคะซึ่งออกเสียงยิ่งเฉพาะตรงท้ายออกเสียงยากนะคะอาจารย์จำได้ใช่ไหมอย่างเช่นคำว่า nine นะคะที่9นะคะ ninths อย่างเงี้ยนะคะก็ออกเสียงยากมากเลยนะคะแล้วก็ flap t นะคะซึ่งอันนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งให้ตัวอย่างไปนะคะที่เป็น dirty party พวกนั้นนะคะแล้วก็ syllabic consonant ก็ที่เป็นที่เป็นหายไปเลยนะคะอย่างเช่นคำว่า button ที่แปลว่ากระดุมนะคะ button นะคะ t หายไปเลยนะคะไปลงท้าย n ข้างหลังเลย button นะคะแล้วก็ glottal stop ด้วยทีนี้อาจารย์บอกว่าก็คงจะจบวันนี้แค่นี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับพยัญชนะแล้วก็คราวหน้าก็คงอาจารย์จะพูดถึงสระนะคะค่ะ yes Donna
As this ends our presentation for today, thank you all very much for your active participation, and I look forward to 2 weeks from now talking to you again, this time about the vowels of North American English. And thank you also, Naraporn, for your excellent translation as always. Thank you ค่ะ See you all in 2 weeks. Thank you very much, Donna, and thank you, Pam, for the great job you both have done, especially Donna. Your excellent participation, presentation. I'm sorry. ค่ะขอขอบคุณค่ะ It was my pleasure. ค่ะขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมรับการอบรมทั้งที่บริษัท TOT แจ้งวัฒนะแล้วก็ที่โรงเรียนวังไกลกังวลหัวหินนะคะขอบคุณอาจารย์โสรดาที่ช่วยดูแลอยู่ทางโน้นนะคะช่วยอาจารย์ออกเสียงนะคะเราต้องอาศัยท่านอาจารย์มากเลยแล้วก็ทางนี้นะคะก็มีคุณจอห์นสแกเกิลนะคะช่วยดิฉันอยู่ข้างๆนะคะเวลาออกเสียงไม่ถูกบางคำนะคะค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะพบกันคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ